Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naligiimmik siunissaqarusuppugut, taama qulequtserlugu borgmesterit pingasut Nuummi tusagassiortunik katersortitsinerminni noqqaassutigisaminnik saqqummiipput. Namminersorlutillu oqartussani suliffiit 600-ni ikinnerunngitsut sinerissamut siammartinneqarnissaat noqqaassutigineqarpoq. Kommuneqarfiit pingasut politikkikkut siulersortaasa, tassa borgmesteriisa, nunatsinni naligiinnerulernissaq pillugu saqqummiussinerminni toqqaannartumik siunnersuutigaat Namminersorlutik Oqartussat ataani atorfiit ilaat 600 sinerissamut siammarterneqartariaqartut. Kommune Kujallermut 133, Kommuneqarfik Sermersooq annerusumik Nuup avataani, kisianni kommunerujussuugami aamma pisariaqartitsipput Nuup avataani aamma illoqarfiit tassani suliffeqarfinni pilersitsisoqarnissaanut 108. Qeqqata Kommunianut 147, taava Qaasuitsup Kommunianut 212. Taamaalilluta katillugit suliffiit 600 tamatta ullumikkut akiliiqataaffigeriikkagut sumiugaluaruttaluunniit naleqqunnerusumik sinerissamut agguarneqartariaqarput. Atorfiit 600-nit ikinnerunngitsut sinerissamut siammarterneqarnissaanut isuma nutaajunngilaq. Taamaattorli siunnersuutaasimagaluartup piviusunngortinneqarnissaa matumani pineqarluni. Isumaqarpugut kommuninut piipililiarisimasarput, kommuni aaqqissuusseqqinneqarneranut tunngasoq, taanna tuaviornerpaamik iluarsisariaqartoq. 100 missaani nuutassat eqqarsaatigalugit massakkut immaqa tallimaannannguit nuunneqarnikuupput, taamaalillunilu kommunerujussuanngortitsinerup isumaa aseroriartuaarpoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen aallakaatitsivimmut pulaartigaarput, suliffiillu 600 nuutsinneqarnissaat qanoq piviusortiginersoq aperigatsinni ima akivoq. Piviusorsiortorujussuuvoq, kisitsisit assigiinngitsorpassuit misissueqqissaarnikkut misissorsimavagut, taavalu atorfiit assigiikannersut soorlu tunngavimmik assigiimmik suliaqarnermik tunngaveqartut taakkua misissoriarlugit, taava qaammatit arlallit ingerlanerini taakkua misissoqqissaarsimavugut. Taamaammat oqartariaqarpugut tunngavigissaartorujussuulluta. Taamanna siammarsaasoqarnissaani sunaana angorusukkissi? Tassa angorusupparput Kalaallit Nunaanni suliffeqarfiit pisortat pigisaat naligiinnerusumik sinerissami inissinneqartariaqartut, taamaalilluta naligiinnerusumik toqqammaveqassagatta ineriartoqqinnissatsinnut. Sumiugaluaruttaluunniit tamatta naleqatigiittariaqarpugut, soorlu assersuutigiinnarlugu suliffeqarfiit amerlanerpaat maaniinnerini sinerissami tamarmik akilersorneqartut, taava akissarsiorneq maani annertunerujussuanngortarpoq, sinerissamilu taamaalilluni suliffiit ikilinerisigut aamma inuussutissarsiorneq minnerulersarluni. Maani Nuummi suliffiit nuussunngikkaluarlugit sinerissami suliffinnik allanik pilersitsisoqarsinnaannginnami? Allaffissorneq millisarniarparput, taakkuuku kisiisa eqqartorigut, taamaammat taakkua ikilisarnerisigut aamma sinerissamut nuussernerisigut suliffiit taakkua pigerikkagut ingerlatissavagut imaluunniit ikilisarlugit. Pingaartupilorujussuarami uuma suliap paasinissaanut tassa akissarsiaqqaartunerpaat ilaalu ilanngullugit inuusuttunut tunngasunut, ilinniarnerup tunngasunik massakkut amerlanerpaartaat Nuummut nuussorneqarput. Taamaalillunilu siunissami ilinniarsimasortagut ajoraluartumik immaqa amerlanerpaartaat Nuummi najugaqarnissaminut taamaallaat periarfissaqassapput. Hermann Berthelsen, erniinnannguaq uterfigeqqissavatsigit. Nuna tamakkerlugu naligiinnerusumik ineriartortitsinissaq Inatsisartuni illuatungiliuttunit pisariaqarluinnartutut nalilerneqarpoq. Naalakkersuisuutitaqartuniilli matumani Siumut tungaanniit tamanna sukumiinerusumik eqqartorneqaqqaartariaqarsorineqarpoq. Kalaallit Nunaanni illoqarfiit pingaarnersaannut suliffeqarfiit eqiterukkiartuinnarnerisa allanngortinneqarnissaannut borgmesterit pingasuusut saqqummiussaat Inatsisartuni naalakkersuisunut illuatungiliuttut isumaqatigiilluinnarlugu oqaloqataaffigerusuppaat. Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit tikilluaqqoqarput uagut taamatut naligiinnissamik suliaqaratta nalunaarisiaannarmik suleqatigiissitaliortuinnartut oqaluffigineqarpugut taamani illuatungiliortuusuni. Uagut taamaaliornianngilagut, suliassaq pingaarpoq, tigusariaqarparput isummersoqataaffigalugu taavalu inuiaqatigiinni aamma isummersorneq aallartillugu. Suliffeqarfiit sinerissamut nussorneqarnissaa pillugu isumaqatiginninniarneq maannakkut aallartinneqartariaqarsorineqarpoq. Nussuinissaq nalilersorlugulu aamma eqqartortariaqarparput, suut ajunngitsortarai, suut ajortortarai. Taakkualu tunngavigalugit isumaqatiginninniarneq sukumiisumik massakkut timitalersorlugit aallartittariaqarpagut. Inuusuttut illoqarfissuarnut nutsertarnerat imaaliallaannaq unitsinneqarsinnaanngitsoq naalakkersuisuutitaqartut tunuliaqutaannit saqqummiunneqarpoq. Taamaattumillu saqqummiunneqartoq nalilersoqqaarusuppaat. Nunat allat qiviaraanni immaqa oqaatigineqarsinnaavoq unitsikkuminaappoq, inuit inuusuttut nooqarput illoqarfinnut angisuunut. Taavalu inunngorfigisimasatik uteqqiffiginissaannut amerlasuut orniginartittarsimanngilaat taamaattoq qanoq iliuuseqarnissaa nunatsinni avaqqunneqarsinnaanngilaq kisianni una imatut isikkoqarluni taannaanersoq nalilersugassaavoq. Hermann Berthelsen, tassa piaartumik suliffeqarfinnik imaluunniit suliffinnik siammarsaanissaq piumasaraarsi. Tamanna qanoq naleqassava? Soorunami oqaloqatigisassat kattuffiit naalakkersuisut allallu tamarmik uunga tunngassuteqartut oqaloqatigineqaqqaassapput. Soorunami naleqalaassaaq kisiannili utaqqeqqinnissatsinnut akissaqanngilagut. Missingersuutinik arlaannik Missingersuuteqanngilagut taakkununnga tunngasunik aamma isumaqarpugut taakkua aasinaasiit taamaattut uniffiginaveersaalaartariaqarigut isummalli uuma tunngavia atorlugu taanna ingerlatissagipput. Taamanna piumasaqarnissinni sooruna pilersaarusiornermi imaluunniit piumasaqarnissinni missingersuutinik sanasimanngittusi? Naalakkersuisut Inatsisartut allallu oqaloqatigineqartussat uuminnga isummamik paasitilaariarlugit tamakkununnga tunngaviusut suliarineqassapput. Aamma una oqaatigerusuppara akissutitut suliffeqarfiit sinerissaminngaanniit Nuummut nuuttussanngoraangata annertunerusumik aamma naatsorsuusiortoqarneq ajorpoq, annertunerusumik akerliusoqarneq ajorpoq, akissallu qassiunersut misissorneqassanatik taamaammat eqqissilaariarta. Uanimi suliffiit 600 pineqarput nussornissaa sineriak tamakkerlugu. Suliffiit 600, inuit 600. Annerpaamik qanoq naleqarnissaa missingersuussinnaaviuk? Missingersussavarput piareerutta oqaqqilaarlanga una piareersaqqissaassagatsigu piareersarluareerpallu akinut tunngasut tamakkua tikinneqassaqqaarput. Yes. Isumarli una massakkut tuniniarparput. Hermann Berthelsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu. Taavalu siulittaasunngortumut. Naatsorsuutigineqareersutut Randi Vestergaard Evaldsen Demokraatini siulittaasunngorpoq. Tamanna pivoq Demokraatit arfininngormat immikkut ittumik ataatsimeersuarneranni siulittaasussamik qinersisoqarmat. Siulittaasussatut sassartut pingasuusut nikingassuteqangaatsiarlutik taaneqarput. Poul Hansen taaguunneqanngilaq, Justus Hansen pingasunik taaguunneqarpoq, Randi Vestergaard Evaldsenilu qulingiluanit taaguunneqartoq siulittaasunngorluni. Tassa suleqatigiinneq nukittunerusoq pilersinniarparput. Nalunngilara tamaavitta anguniagarput assigiittoq tamatta siulittaasunngorniuttut anguniakkagut assigiipput, Demokraatit tamatta sullippagut. Tassa massakkut pingaarnersaavoq suleqatigiinnissaq taavalu ingerlariaqqinnissaq. Inatsisartunut ilaasortaq Steen Lynge urani pillugu innuttaasunut taasitinneqarnissaannik Inatsisartuni siunnersuusiorniarsimagaluarpoq. Siulittaasumili aamma tunuliaquttami tapersersunngimmani taamaaliorniarunnaarpoq. Kakkaak, det overrasker mig. Det er så meget. Urani pillugu innuttaasut taasitinneqassappata qanoq akeqassanersoq Steen Lyngep Naalakkersuisunut paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqarmalli apeqqut oqallisaangaatsiaqqilerpoq. Siunnersuulli piviusunngussanngilar, Steen Lynge naqissusiivoq. Tassa taasitserusukkaluarpunga inuiaqatigiinnik tusarniaanissamik aallaaveqartumik. Kisianni taanna angusinnaanngikkukku taava allatut toqqissisimanermik angusisinnaaguma taava taakku aqqutissiuutissavakka. Sooruna taasitsisinnaanngitsut? Massakkut partiitsinni tamakkiisumik taperserneqanngilanga, naalakkersuisooqatigiit partiit allat tapersinngilaannga, taamaattumik taanna tunngavigalugu suliniutit allat aqqutit atortariaqarpakka. Imminut akigorujussuarnerunngilat taamannak Inatsisartutut atuuffik atornagu naalaanermut? Isumaqarpunga tassa uanga soorunami anguniakkakka angutsertassavakka, kisianni kisima piumasara ajoraluartumik pisinnaanngilara, taanna ataqqisariaqarpara, tassa oqartussaaqataanerup imarivaa allanik isummanik amerlanerussuteqartunik ataqqinnissinnaaneq. Nunatsinni pinerlunnikinnerulerpugut. Pinerlunnerimmi ukiuni tallimani kingullerni ikileriangaatsiarsimasut politiit ukiumoortumik nalunaarutaanni uani atuarneqarsinnaavoq. Ukiut tallimat kingulliit qiviaraanni pinerluttulerinermi inatsimmik unioqqutitsinerit politiinut nalunaarutigineqartut 1000-inik ikileriarsimapput. Tassa 2011-mi 5100 missaanniittut nalunaarutigineqarsimariarlutik siorna 4100 nalunaarutigineqarsimagamik. Sakkortuumittaaq pinerliinerit soorlu toqutsinerit, toqutseriarnerit persuttaanerillu ukiuni taakkunani nalunaarutigineqartut aamma ikileriarput. Ukiut tallimat matuma siorna 807-iusimariarlutik siorna 669-inngorsimagamik. Aamma meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluinerit politiinut nalunaarutigineqartut ikileriarsimapput. Ukiut tallimat matuma siorna 75-iusimariarlutik siorna 31 nalunaarutigineqarsimagamik. Ajunngitsumut ingerlavugut. Nunatsinni politimesteri kisitsisinut ullumi saqqummiunneqartunut taama oqarpoq. Imaanngilarli suna tamarmi maanna ajunngitsoq. Suli suliassarpassuaqarpoq annermik persuttaasarnerit kinguaassiuutitigullu atornerluisarnerit eqqarsaatigalugit. Politimesterip nalunaarusiaq saqqummertoq pillugu nuannaarnissaminut peqqutissaqarluarpoq. Det er svært at være utilfreds, når man ser, at kriminaliteten i Grønland samlet set Kalaallit Nunaanni pinerluttarnerit ukiut qulit 15-illu kingulliit ikiliartuinnarmata naammagisimarinninngitsoorsinnaanngilanga. Ukiorpassuillu kingumut qiviaraanni aatsaat taama ikitsigilerput. Og derfor så er det ikke så fantastisk mange. Naak nunatsinni Danmarkimut sanilliulluta persuttaanerit nalunaarutigineqartartut inuttussuseq malillugu sisamariaammik amerlanerugaluartut ikileriarsimaneri nuannaarutigisaanut ilaavoq. Det er et problem, og det er et problem, vi skal have gjort noget ved. Ajornartorsiutaavoq, tamannalu iliuuseqarfigisussaavarput. Taamaakkaluartoq persuttaanerit pillugit suliassat ikileriarsimanerat nuannaarutigaara. Ajunngitsumut ingerlavugut. Tassanilu neriuutigaara pinaveersaartitsisut suleqatigut peqatigalugit suliagut iluatsilluarsimasut. Oqaatigineqareersutut kisitsisit siornatigornit kusanarnerusut saqqummiunneqaraluartut imaanngilaq suna tamarmi aaqqittoq. Meeqqallu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut politiinut suliassanngortinneqartut ukiut tallimat matuma siornatigumut sanilliullugu affaat sinnerlugit ikileriarsimapput. Nu er den opmærksomhed skabt. Eqqumaffigineqarnerulerpoq. Eqqumaffigineqarnerulerneralu ikileriarnerinik peqquteqarsoraara. Politifolk, gode, dårlige anklager, gode, dårlige. Meeqqalli atornerlunneqarsimasut tamarmik politiinut nalunaarutiginninneq ajorput. Taamaattumik ilumut ikiliartornersut qulakkiivinneqarsinnaanngilaq. Jeg må erkende, der er et mørketal. Nalunaarutiginnittoqartannginnera nassuerutigisariaqarpara. Oqaaseqarfigisinnaassakkami tassatuaapput politiinut nalunaarutigineqarsimasut. Nalunaarutigineqarneq ajortut pillugit annertunerusumik ilisimasaqannginnama oqaaseqarsinnaanngilanga. For eksempel, hvem er offer? Taamaattumik meeqqat atornerlunneqartarnerat suli ajornartorsiutaasoq inuiaqatigiillu tamatta suliassaqartugut politiimesteri isumaqarpoq. For eksempel overtrædelser af færdselsloven og måske nogle tyverier og sådan nogle ting. Angallannermi inatsisinik unioqqutitsinerit tillinniarnerit allallu inuiaqatigiinni procenti aalajangersimasup missaani amerlassuseqarsinnaaneri nassuerutigisariaqarparput. Kisianni pinerluttuliornerit ilaat akuersaarneqarsinnaanngillat. Meeqqamillu atornerluineq akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq. Timmissanut illersuiniaqatigiiffiup Timmiaq aamma pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip appat nungunnissaat aarleqqutigaat. Appat ima ittut massakkut piniagaapput. Suliniaqatigiiffiilli ilaasa tunisaannginnissaat piumasarigaluarpaat. Vi har anbefalet i vores høringssvar en totalfredning. Tusarniaanermi innersuussutigaarput eqqissisimatitaanissaat, appaqassutsip apparujussuarnera innersuussutitsinnut pissutaavoq. Ukiullu qulit appat eqqissisimatitaanissaat pinngortitaleriffimmiit aamma innersuussutigineqaraluarpoq. Akerlerluinnaanilli tassalu upernaakkut sumiiffinni arlalinni soorlu Kitaani Kujataanilu qaammat ataaseq appanniarsinnaanissamut Naalakkersuisut ammaassinissamut siunnersuuteqarput. Tamannalu aarlerilersitsivoq. Så vil de grønlandske fuglefælde være i stor fare for at uddø. Kalaallit Nunaanni appat ineqarfiisa nungulluinnarnissamut ulorianartorsiussapput, taamaalilluni kinguaariit tulliuttut kalaallit appaanik pisinnaajunnaarsinnaassapput. Timmissat illersugaanerat piniagaasarnerallu pillugit nalunaarusiap 2009-meersup nutarterneqarnissaa anguniarlugu aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmiit tusarniaassutigineqarpoq. Appallu piujuaannartitsinermik tunngaveqartumik massakkut piniagaanngereersut Pinngortitaleriffimmiit oqaatigineqarpoq. Selvom det ikke kun er på grund af Appaqassutsip appariartorneranut piniagaavallaarnerat kisimi peqqutaanngikkaluarpoq. Taamaattorli nalimmassaasoqassappat piniagaanerat kisiat aaqqiivigisinnaavarput. Massakkullu takussutissat amerlanerit takutippaat piujuaannartitsineq tunngavigalugu pisassiisoqarneq ajortoq. Den ikke er bæredygtig. Upernaakkummi appat piniagaanerulerpata appat piaqqisinnaasut pisarineqarnerusalissasut Pinngortitaleriffimmiit tunngavilersuutigineqarpoq. Taakkulu appaqassutsimut pingaaruteqarluinnartuupput. Lomvien ligger Appaq arnaviaq ataaseq ukiumut niaanermut Missingiummi upernaakkut aallaaniarnerup sivitsornissaa piniarnermut naalakkersuisoq allappoq. Timmiamilu allatsip aamma appat mamarigaluarpai. Altså, jeg synes, det er ærgerligt, for jeg elsker lomviger selv. Jeg synes, de smager rigtig godt. Isumaqarpunga ajuusaarnaraluartoq, uangami aamma appat mamarigaluaqaakka. Kisianni tassa appaqassutsip appariapilornerata kingorna nerissaarpakka. Isumaqaramami Kalaallit Nunaanni apparaativissagaluarpat uggornarpallaassasoq. Appat ikiliartuinnavipput ukiuuneranilu piniagaasinnaanerinut piffissaliussap qaammatinut marlunnut sivikillineqarnissaa Naalakkersuisunit siunnersuutigineqarpoq. Tamannali sivikippallaarujussuartoq killilersuinerlu massakkutut itsillugu sakkortoreqisoq KNAPK-miit isornartorsiuipput. Nunatsinni appat ima ittut mamarineqarluarput. Piniagaasinnaanerallu ukiuunerani qaammatinut marlunnut sivikilliniarneqarnera KNAPK-miit isumaqatigineqanngilluinnarpoq. Killilersuinermi sakkortuseriarpat appaqassutsimut iluaqutaarujussuarnissaa apeqquserpaat. Piniarneq taama sakkortutigisumik killilersorneqareersoq. Sooq taava appaqassutsimut sunniuteqarsimasinnaatigiva? Taamatut killilersuineq sakkortoreertigisoq. Oqaatigineqarsinnaanngilaq appanniarnerup sivikillineratigut appat amerliartornissaat. Appat ikiliartuinnarnerat pakkersimaarneqassappat ukiut qulit appat eqqissisimatitaanissaat imaluunniit ukiumut qaammat ataasiinnaq piniagaasinnaanissaat Pinngortitaleriffimmiit innersuussutigineqarpoq. Der er ingen tvivl om, at hvis Sila pissusaata allanngoriartornera pissutaalluni appat ikiliartuinnassappata taava qularineqarsinnaanngilaq. Piniagaanngippata ikiliartornerat anikinnerussaaq. Piniagaaginnarunillu ikiliartornerussallutik. Appat piniagaasinnaanerat ukiakkut ukiukkullu piniarneq pillugu malittarisassanut atuuttunut naleqqiullugu Kujataani qaammatit pingajuat avillugu sivikillineqarnissaa Naalakkersuisunit siunnersuutigineqarpoq. Avannaanilu piffissaq piniarfiusoq qaammatinik sisamanik sivikillineqarnissaa siunnersuutigineqarluni. Appalli ilisimatuunit ikiliartorneqarneqarnerat aamma KNAPK-miit apeqquserneqarpoq. Piniartut ilaatigut ukiut 20 sinnerlugit ulluinnarsiutigalugu piniakkaminnik najuisut. Tassani oqaatigineqarpoq ukiukkut maani Kitaani appat najuttartut ikiliartunngitsut, kisianni soorunami allannguutinik maluginiagaqarpoq tassa avasinnerusumik nassaassaasartut. Pinngortitaleriffimmiilli appat pillugit ilisimatuussutsikkut misissuinerit arlaqartut ingerlattareerpaat, taakkulu tunngavigalugit innersuussisarput. Så har vi rigtig god viden om, om Lomvien. Appat pillugit ilisimaseqarluarpugut, ilisimatuussutsikkut kisitsisarnitigut appallu ingerlaartarnera tunngavigalugit ilisimasat katersat tunngavigalugit. Ukiuni arlalinni killilersuinerit pereersut naammareersut KNAPK-miit tunngavilersuutigineqarpoq. Ukiut kingulliit 20 appat piniagaanerat killilersorneqarnera sakkortusigaluttuinnarnikuuvoq. Mannissarneq unitsinneqarnikuuvoq. Qassutinik tissukartitanik aalisarneq unitsinneqarnikuuvoq. Aasaanerani appanniartoqartarunaarnikuuvoq. Suli sakkortunerusunik killilersuisoqarnera aamma paasiuminaappoq. Naalakkersuisut appat pillugit pilersaarutaat pillugit piniarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse apersorusullugu saaffigisimagaluarparput, apersorneqarusussimanngilarli. Avannaarsuanut saassaagut. Qaanaaq Citronfjordilu aqerlumik zinkimillu aatsitassarsiorfiulersussaq ima qanitsigaat illoqarfimmi avannarlersaat Auenbakkip aatsitassarsiorfissanut illoqarfinni qaninnerpaavoq. Tamanna peqqutigalugu aatsitassarsiorfiup ammarnissaa Avanersuarmiunut neriuuteqalersitsivoq. Suliffissat isumalluarfigineqarput aammali aatsitassarsiornerup kingunerisaanik piniakkat mingutsinneqarsinnaanerat ilaasa ernummatigaat. Illoqarfik manna 640 missaanik inoqartoq suliffissaaleqiffioqaaq. Suliffissaaleqisut siorna 80-iupput, ilinniarsimasut aamma taakkununnga ilaallutik. Ruujorilerisut, sanasut, imaluunniit elektrikerit, allaffimmiit, tamaani suliffissaalerisut taamaasut amerlammata. Aatsitassarsiorfissarlu illoqarfinni qaninnerpaagamikku suliffissaqartitsisinnaanera naatsorsuutigaat. Neriuuteqarpunga suu. Mingutsitsineq aallaaviulluni piniakkat. Iron Parkilli aatsitassarsiorfissaa neriuuteqartitsiinnanngilaq. Illuatungerluinnaanik aamma ersissutigineqarpoq. Piniarneq aserorluinnarneqarsinnaavoq, kulturitoqarsuutit qumilluinnarneqarsinnaavoq. Maanimi piniakkat ilaat upernaakkut avannaarsuanukarsinnaasarput, aqerlumillu aamma zinkimik piiarfissaq qanillattoqatarsinnaallugu. Tappavaniissinnarlutillu ukialeriartorniarneq utersaartarlutik. Taamaalinerani sarfaq annertoorujussuaq ukiakkut pinngortarpoq. Taamaalineranilu minguk assigiinngitsorpassuillu saqqummeraalersinnaasarlutik. Tamannalu pissappat inugguarnut kinguneqarnerlorujussuarsinnaanera aarleqqutigineqarpoq. Qilukka eqqarsaatigalugit, nannullu eqqarsaatigalugit, tigummikkut ajoqusersinnaapput, taamaasillutillu uagutsinnut nerisassaajunnaarlutik. Suliffissallu uterfigeqqeriartigit. Aatsitassarsiorfiup maani suliffissaaleqisut atorluartariaqaraat Arruttaq Qujaukitsoq isumaqarpoq. Pissutigalugu suliffissaaleqisut taama inukitsigaluta tamaani inuit amerlatigisut taama suliffissaaleqisut amerlammata ilinniarsimasullu. Marius Didriksenili suli nalornivoq. Apeqqummi maannamut suli akineqarsimanngitsoq qamani suli kaavisippaa. Mingutsitseqatarsinnaanera qanoruna kinguneqarsinnaasoq uagutsinnut. Iron Parkip pisortaa Jonathan Downes Qaanaami innuttaasunut ataatsimiititsinermi januaarimi pisumi aamma peqataasoq ilanngutassiami pineqartumut pillugu oqaaseqartinniaraluarparput, iluatsinnaguli. Kujataani nannut inoqarfinnut qaninngortartut amerligaluttuinnarput. Tasiusap eqqaani savaateqarfimmi saputini nanoq pingasunngormat toquinnartariaqarsimavoq. Sisamanngormallu aamma Nanortalimmi nanoq eqqaavissiortoq toqunneqarluni. Savaateqarfimmi saputini nanoq savaatillit hestiutaanik toqutsereerluni nerisoq savaatillit toquinnartariaqarsimavaat. Nanortalimmilu nanoq eqqaavimmi nerisoq toqunneqareermat Nanortalimmiorpassuit ussagarsimapput. Nanoq saputini toqunneqartoq qimaatinniarneqarsimagaluarpoq. Qimaateriaqqaarakku una aallaasut atorsinnaasut nannummi imaattoq inaaniikkami. Taava meeqqallu ilagalugit qimaateqqaalaariarlugu hesti nerisimagaajuna takillugu eqqissisimanarinagu. Aamma uummittalligami oqaannaraani. Kujataaniiginnassaagut. Maannakkulli nipilersornerup silarsuaanit takusaqassalluta. Sapaatip akunnerata kingulliup naanerani Narsarmiut nuannisartinneqalaavissorput. Nutsugiartartunimmi aatsaat taama amerlatigisunik tikeraarneqarput. Tusarnaariat issiavimminni qitaasallattaat. Ilaatigut avalallattaat. Ilaqarpulli qilanaarsimaqisunik. Qilanaangaarama immaqa unnuaq sinikitsuunngilappunga taamaattunik takujuinnermi. Taava kisima maanngartussaariarama aamma uiga sianerpoq. Maannarusulluni allat erneqimik utoqqarmiunut ineqarami ernertaasa maanga majuuppaa. Nuannaaqaaq aamma inunnut akulerummat. Tusarnaariat alutorsalaavipput. Makku ataatsimut imaat nalinginnarmik nipilersortut takusaratsigu kisianni makku pattagiaasartut tungiarta makku takuneq ajoratsigu alutornartut. Ilaatigut qujamasupput. Qujamaqaaq taamatut aaqqissiuuteqarsimammat Kujataaninngaanniit tamarmik aaqqissiuusimasarujussuuvoq tassa. Neriuppunga siunissami pattagiaasartartut Narsarmiut amerlanerulerumaartut. Nutsugiaasartartut nukarlersaat ukioq kingulleq juunimi nutsugiaasartaarami aatsaat nutsugiartalerpoq. Naapittalernertik iluarusuutigaa. Iluatigeqaaq taama aaqqissiuuteqarnera. Taava ilikkarluarniassakka aamma siunissami uku utoqqasaat pisinnaatillugit naapittarnissaat. Aaqqissuisoq tulluusimaarpoq. Assut tanngassimaarnarpoq suliarujussuaq taanna naammassilluarmat. Aamma malunnarpoq tusarnaariat nuannisaarujorujussuartut. Kiinaa isigalugit assut nuannerpoq, tanngassimaarnaqaaq. Nuannivipput, ilanngutassiaq nuanneraluartinnarukku ilanngutassiaq sivisunerusoq aallakaatitassiamit sinerissamit takusaqarfigisinnaavat. Taannalu nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaavoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.